Chun sta go chóirde is ní OMP agus siúd é leabharmhas seo Ghleann Ghleann le Michael Davitt agus bhí do gáíocht an Michael Davitt an fille behargan a bhí ar fad is eile gaige gotí beidir níos go fé bliana tro bliana agus bhí do gáíocht an is seo chuir I dús an leabhar. Tá de tóiríocht filiochta an filiocht é seo nó gimmick. An scréach ná cluisin aine agus titin an ihe Ghleann Ghleann Neosig an Aimsir Sean ar don the Irish Times an óir 1975 agus se nó I thorlín si le gach ein Gleann filí agus scrín óirí agus daine agus daine déalna gáin siad an Gleann hagan in iníg agus ní féidir éile sin agus Tá marach Michael Davitt is ríthó go meach sé gearan faoin géad Gleann eile filí. Agus feictar sin agus is do gur daine a cháine do bhar go raibh rudí sais neamh tradiisiúnta ar bunige agus freisin nach raibh graim mar becheartig an tanga beidir nach si sin nach chasa leis chomór sin. Ach gur rudí úra éagsúla eistecha náháin le dúchas na tanga agus gur brise gur brise sláire a bhí gceist. Aisling casan na gráig a rís tá tagartíonn seo do gáanta ag daine eile a bháin le gluúínte tá sais grán an tá rudí úra rudí eisteach rudí éagsúla tá sais an chathair an ach tá curca gaoine an go tréan freisin so cé go raibh siad de brise leis an tradiisiún bhíidir go mór faoine anáil freisin agus se do bhabhí sands an lás réig cén bliain na tháinig sé seach néidir go do hain sé le ar fad is dócha ihe íorlach gan suúin gan strand so ríist tagartí dus na sean dáanta céiscí bhééis sin ní cuinom ach sean dána se sin agus fiú na tedal is léirgra sé fao gríocht ag curcaíine agus a lehéid madrachas más bhfuilm teachtar cean gardamh bhí chun de cluisim cá bhfuil míad trochtlín le bheith dána go mar rís ábhrín trílach á hebh forime de is má mé sin éisiint ach soach tradiisiúnta ó hebh an ábhar de nó dheomad a bus go gaiileh mar sais reigar an so tá chathair an agus tá cean seo limnach an dána bhfuil na habartí cáúla sin líon an chathair seo orm mar bhróg sin go deire an ceangal ach bugan lethar is tag an as. Se ábhrín gard bhí cúnasach aige a tháinig amach rihiise is dóilm mar dul mórm agus se spéisiú go leir mar chunasach ní sé cho réimhlódach brenn ar níis I ggóthas gach atá tóirlathe agus tá take ó hin ach spéisiú go leir mar chunasach agus dána glóirháid an tagart úd ó cheannair don chur dosach an leabhar is má sin.